Ze kiswa zike imaya ya hatru unu na iho, haushangiria, ridunge hasontsi pia, rike wa mtashime Yusuf Swalihi. Ze hudjo ishela usiku wa towa swadaka. Hudjo ishela usiku ikao usahilisha mdru ikao nge harumwa taabu na mashaka. Ze we udjuwa swadaka ufanana hindrini. Ze we udjuwa ukana swadaka tsi mpaka nde shuma. Mwanamme ikao djeuri ya Mnyezi Mngu ndrondrondro kabisa. Djeuri ya Mnyezi Mngu hosoni mwa haina mba ndrongo itsokao yontsi. Pvwa pvira mwaha pvala naye ulola, ye mdrumshe wahahe kadjaka ula udjihisi na hitswa shahurwa sha pewu. Pvahe mdrumme wahahe hamwambia ukana bo mdrumshe wahangu, ngeka radhi ridungane rende ho lapitali. Ndo ndizo wadungana pvala wende ho lapitali. Ye twabibu hende hawambia ukana, ngami mhara ha ukana, zo nionao zinu alama za mdru ikao ngena uwade udziro namna ya ajabu. Zinu alama za mdru ikao ngena uwade wa kanseri sha, na mwende mwafanye ze analyse ili ridjuwe ukaswiri. Ndo ndizo wadungana pvala wende wafanye ze analyse ngwendo zao. Walo ndziani pvala wendao waono mdru mbaba ikao, mdru mdru hazi ndrondro kabisa. Hakantsi mbu pvontsi pvala, hakaza le dingo lahahe harumwa mba gari pvala, nguhuzo mbayi za masaladi na mbayi za ndimu. Ye mdrumme wahahe hazia le gari pvala hasihi hende hatwa mna biye mdzima ikao hakana mapesa mendji hamnika. Ye mbaba ola hamwambia sha mi ntsina ya ubadili, angalia mdru ikao nde aparisa mdru volovolo, hakantsi pvala huza mbayi za masaladi na mbayi za ndimu, yende yatowa biye ndzima ya 500 euros yamnika. Ye wo kadja mzingamanya, wa mzingamanya. Ngenda wabadili mkana baraka. Ye mbaba ola ndo ndizo hadjuwa pvala ngwendo yabadili. Pvo yabadili yadja yaredjei hadja aparisa masaladi yahahe ne ze ndimu pvala, ngizo pvala, kapvwadja pvuza mba ndrongo itsokao yontsi. Ye mwanamme ola, vum, hapatsa le gari hende zahe. Ye mbaba ola haelewa ukana pvale mwanamme ola hakautsaha yamrende zema. Sha kadjaka utsaha ye mbaba ola hatsodja hadjiono naye. Ye mbaba ola hafanye zalingana naye pvala hadjusa ye mandza. Mnyezi Mngu na uhifadhwi na haina shari itsokao yontsi ndawe ne famiyi yahaho. Mnyezi Mngu yahurehule na haina mabwade ya pewu rawe ne famiyi yahaho. Mnyezi Mngu yahusahilishe haina zidjo ukana kheri nawe duniani na akhira bo mwana hangu. Ye udjo hulipva Mnyezi Mngu sha tsi ndami. Walo ndziani pvala wenda uho dahoni ye mdrumshe wahahe, brrr, handiso lila. Ye mdrumme ola hamuuza, eza uhundra hindri bo mwandzani wangu. Nde roho ndjema yahaho hosoni mwe masikini. Ne she irumbi shahaho hosoni mwe masikini. Haina wakati nahuona bo roho yahangu, mi hweshelea ye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukana: أفضل الأعمال إدخال السرور على المؤمن. Ye kheri ya heze amali, ndo utriya furaha na raha hosoni mwa mdru ya amini. Pvahe mwanamme ola hamwambia ukana bo mdrumshe wahangu, ngamdjihisi na furaha na raha homoni hangu. Ngamwamini ukana heze baraka za Mnyezi Mngu bo mdrumshe wahangu ze analyse, zontsi pia ngazidjo ukaya positif, kuna uhundrwa na shari itsokao yontsi. Ye mdrumshe ola hafumbari hamwambia ukana sha mi ntsina mba taabu bo mdrumme wahangu. Mimi mdru ikao mi uamini Mnyezi Mngu, mi uamini ne kadha ne kudura yahe Jalla Jalal pvo wami dju. Haina zidjo hudja bo mdrumme wahangu mi ngamdjo ridhi, na ngamdjo amini ukana iyo kheri pvo wami dju. Ndo ndizo usiku wakazi wa ukana wende warenge ze analyse ye mdrumme ola nde yahenda, pvo yenda hula katsu amini zila ikao nguono harumwa ze analyse. Ye mdrumme ola nge karibu ne heuha ha furaha na raha. Hatowa ye peli pvala hapare mdrumshe wahahe hamwambia ukana bo mdrumshe wahangu, shukuriya Mnyezi Mngu be ze analyse kapvatsi hata mba taabu itsokao yontsi. Habali ya ze analyse pvala hwenda hula ha twabibu. Ye twabibu yarenge ze analyse pvale yaona ze résultat katsu amini pvahe. Nge hama pvala nge tabirini. Ngamwamini ukana ngapvo dua ikao idjibulwa ye mdrumshe wahaho inde mana ikao wadjihiri muujiza bo mwanama. Ye mwanamme ola hakaya karibu ne heuha ha furaha na raha. Ye mwanamme ola ntsudjuwa nimswifini dje e namna yakaya. Zinu nde zilipvwa za haina mdru mwenye usahilishe mamasikini. Mnyezi Mngu yaridjaaliye rike djumwa usahilishe mamasikini. Mnyezi Mngu yaridjaaliye ridjuwe ukana haina mdru mwenye usahilisha mdru ikao nge harumwa taabu na mashaka, Mnyezi Mngu ngudjo msahilisha eza hahe pvahe duniani na akhira. Wo Mtrume nde yahamba. Kiswa ya haina mwandzani. Narimwandze yaronesa somo, narimwandze yaronesa msomo wahe amini. Mola ne risala rabeshewa.